Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Mon momon zanvié, mon papa banané. Calix ! Oui. Calix, koman i lé ? Mé Jean-Claude lé la, lé la, nou rovoila, konm on di, oui, hein ? Apré Madagascar. Oui, apré Tamatave. Madagascar, Tamatave. Oui. Hein ? É zirof la amené ? Ah, bann zirof, fo pa tro rodé la. Mon pié zirof, ma fine planté dakor. Oto la amenn pié zirof isi. La douane la di konmsa, nora problèm avèk ou. Non, la douane pa vi sa. La douane pa vi sa. Ben. Mintnan, la douane i ékout Piment TV, parèy, i ékout banna, i ékout Freedom la, hein, la douane osi i ékout Piment TV. Ben. Hein. Solman, ma la oublié laba. Ma la oublié, pa amené. Lé bon, alor. Non, ben, zordi, nou rovoila, konm i di, in ti lémision. Se soir, bon, néna dé pèrsone ke mi koné lé la déza, Roger, sé Joël, Hervé, le shantèr, koman ? Titoine. Titoine. Épi le kuizinié déza an tablié laba. Eh, mé Calix, ou oi, li la poin tablié Piment TV, hein ? Non, mé son tablié, li lé abitié èk sa, li. Ben, li la sèvi sa. Ben, donn pa li in sèt Piment TV. Si ou donn ali in Piment TV noir la, li, pétèt le manzé pa bon. Son tablié mèm lé bon. Lé bon, ben, lès ali èk son tablié. Lès ali. Ben, mi sa oir in ti kou, kèlkin la organiz in ti pé tousa isi, i apèl Roger. Salut Roger, sa. Ah ben, Roger, sé la, hein. Roger, koman i lé ? Ben, li lé la, li lé la. Li lé la, li lé la. La rout lé long, hein. La rout lé long, hein. Oui, oui, voilà. Ben, ou na pa ke demoun la. Té, non, mé ankor, nou refiz in ti pé ankor. Hein, Roger, tout le moun la i kuizine. Ben, mi kroi, mi éspèr azot, mi va kuiziné in pé. Mi na pa mèm fanm pou marié la, hein. Ah bon, ah, ah. Rosine, ou la vi kosa li la di ? Li di pa mèm fanm pou marié. Alor. Eh, li lé a koté ou an plis, hein. Sé bien osi. Ah oui, sa lé sir sa. Hein, mé lé bon osi, hein, kou bann bonom i fé kui, bann fanm i asiz osi, hein. Ah bon ? Ah, lé gayar osi konmsa. Eh ben, néna in bonpé madam la. Regard, néna inn laba, hein. É ali in pé roké, li sa va alé in ti kou, hein. La natir, pi ba é tousa, ou èm bien ? Oui. Ah, ou sé koman ? Anaël. Anaël. Ah, dakor. É se soir, ou fé in ti pé la kuizine ? Oui, avèk mon papa. Lé bon, ouais, de son papa. Parske son papa, sé se gran gayar, lé la, la. Hein, konm Calix la di talèr, la pa voulu mèt nout tablié Piment TV, la préfèr mèt li. Mé la pa anfan moin, mi koné pa moin, si té dan moin, mi té mèt moin. Ben voilà, ben, voilà. Proshèn foi, ou koné ke néna. Alor, ou pas ma miné. Ben voilà, ou la ropas le tablié. Ah, ben oui, la, la poin pli ladan. La poin pli ladan, hein. La poin pli, lé bon. Sof néna inn i pas milié. Ouais, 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 mé rakont pa nou tro sak i pas dan le milié la, hein, lé bon. É talèr, ou rakont anou kosa sa fé kui. Oui, ok. É la, nou sa oir in ti pé tout bann moun arivé, na Titoine, bien sir. Titoine. Oui. Ou la pa pèr défoi ? Pèr de koi ? Non, parske ékout, moustas, banna i pran ou pou Hitler, é donk, mé sa fé ésprè sa. Alé oir du papié par la. Non, mé sa, parske ou koné, ziska prézan, pankor trouvé la dantision de Hitler. Ouais. Ouais, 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 hein. Ben, non, ben, in abitid koi, razé konmsa. Mé sa, sé in mark de fabrik, sa, ou ben, voilà, pou rokonèt amoin, pou rokonèt amoin. Ben, spésial, spésial Titoine. Mi koné pa, moin, si di moustashèt, hein. Barbichèt, mi koné, moustashèt, mi koné pa. Moin, mi apèl sa. Kalé anba. É apré, Titoine, néna in mark de fabrik, sé ke ou na toultan linèt su tèt. Oui, mé sa, in stil, sé in stil, sa, alor. Hein, hein, ouais, ouais. Défoi, mèt si mon zié. Ben, nou fé in ti koukou a mésyé Sangala Dupé, Penadilo Titane, parske li la fé in morso dernièrman, hein, ki apèl Mamzèl Linèt si la tèt. Ah. Ben, ah, ben, voilà, ben, voilà, ben, moin, la fé in vi Rogers, ben, eh, mésyé laba, mi koné ali, moin, Lulu, koman i lé ? Ben, lé la mèm, moin, lé la mèm, mé bon, trankil. Aswar, ou sa fé in morso pou nou ? Ah, ben, in ti pé, oui. Hein. Pa de problèm. Ou la amenn out instru ? Eh ben, moin, mon klavié, la. Out klavié é tout ? Non, kat kat, bon, alor, ben, gras a li, nou lé la, hein. Ah, parske kisa la soign kanar la, parske nou na kanar, hein, é talèr le kuizinié va ésplik anou bien, hein, mé nou koné, nou na kanar se soir, kanar la fine plimé, la fine plishé, anfin, plishé, non, la fine anlèv tout zafèr dedan, hein. Ben oui. Ok, ben, ou soign kanar, donk ? Ah ben, défoi, oui. Défoi, ouais, mé sa, ouais, madam, moin. Atann, mi travèrs in ti kou tout le moun. Eh, eh, di Lulu la, kisa soign kanar la ? Li mèm la soigné. Ah, li mèm la soign sa. Mé li la soign sa de kaz. Oui. Alor, hein ? É tou lé matin, li vien donn manzé ? Oui. Hein, na défoi sé li, na défoi sé moin ki donn. Ah bon, dakor, alor. É konbien d'tan i fo pou gingn bann kanar konmsa la ? Ah, sa pa tro lontan, li na bon min. Na bon min ? Sé la min lé bon. Hein, i voi out son madam. N'est-ce pas, Marie ? Hein ? Oui. Néna rienk lo madam, mésyé ki di son mésyé na bon min. Hein ? Hein, hein ? Hein, hein ? Akoz ou sa, hein, hein, konmsa, ou, Marie ? Poukoi ? Parske navé a koté, ékout, Monsieur le Président, bonsoir. Oui. Mes honneurs, mes respects. Hein ? J'ai eu peur, je croyais que t'allais dire mes condoléances. Tu m'as fait peur. Et c'est vrai, quand tu passes sur la route, les gens te disent Monsieur Jacques Chirac. Ah, Monsieur le Président. Monsieur le Président. Bonjour monsieur, vous travaillez sur Piment TV. Et au fait, fais un gros bisou à Jean-Claude, qu'on m'a dit. Ah bon ? Il y a pas longtemps. Ah oui, devant le collège. Ah, d'accord, alors, ok. Non, mais Laureline. Salut. Hein, c'est le seul créole zorèyizé ke mi koné. Hein ? Ou na la tèt dé zorèy, mé kan i koz la, mo noir. In kréol, in vré kréol, lé vré. Bah, logique. Hein, zordi ou parti lékol ? Non, parske ma parti pas ma radio. Ou la vi, hein, l'expression créole à l'état pur. Oh là. Sa sé Laureline, sa, hein ? Ma pa pu alé. Pa pu alé ? Parske mi navé randévou pas ma radio domin. Mé kosa la ariv out min, ma fiy ? La fé mal amoin. Ou la fé mal, ou la parti dansé, ou la fé mal aou ? Voilà. Ou la bat avèk in poto. Di pa tout le monde. Sé bon ? Apré, nou na kèlkin la. Calix, ou koné madam la, ou ? Madam Margot. Madam Margot. Ben, mèt pa si Facebook, tout le monde i gard apré. Ah bon ? Bonsoir, Margot, ou lé bien ? Oui, sa va. Ou lé bien ? Ben, aswar, ou sa fé in zafèr pou nou ? Bien sûr, moin lé la pou fé plézir a tout le monde, koi, hein, voilà, comme toujours. Ouais, ouais, ouais. Mi èm tèlman zot konpagni ke moin lé la ce soir. Ouais, ouais, ouais. Hein, voilà. Hein, voilà, sé pou sa moin lé la. Hein, d'accord, alors. Et puis après, nou na Joël dèrièr laba, Joël Lamonge. Toujours présent, toujours présent. Joël, sé parske lé gran la pas dèrièr laba konmsa ? Non, pa tro gran, moin. D'accord, alors. Et puis, kisa nou néna isi ? Hein ? Alors, c'est ton prénom ? Guylaine. Guylaine. Alors, Guylaine, aswar, sa fé la cuisine aussi ? Ben, je vais quand même aider. Je pense qu'il y a déjà le cuisinier. Oui. Donc, voilà. On va l'aider. On va préparer les épices et tout. Lé bon, ok, alors. Et puis, nou néna in mésyé té la. Li resanm étranzman a Lulu. Ben, c'est le vrai cousin. C'est le vrai cousin, parce que Lulu, ou na dé fo kouzin osi ? Hein ? Là, c'est le vrai cousin, ça. C'est le vrai cousin. Ah oui, mon papa, c'est le frère de son papa. Ah bon ? Ah, d'accord. Donc, c'est un vrai cousin, alors, hein ? Ah oui, oui. D'accord, alors, lé bon, alors. Et puis après, i apèl sa dé kouzin jumo, la. I égzis sa ? Des cousins jumeaux ? Ben, cousins jumeaux. Germain, non ? Dé jumo. Germain ou jumeau ? Jumeau. Jumeau, alors. Sanz in kou. Sanz in kou, alors. É kisa lé, sa momon la, nou koné, sa momon i shant sa. Ah, ou koné amoin, Jean-Claude ? Ben oui. Koman mi apèl ankor ? Hein ? Koman mi apèl ? Erico. Oh. La, si mi koné pi aou la, voilà lo frèr, kouzin la, oui, moin lé kontan. Hein ? Mi koné Erico Théma, mé voilà. Erico la, hein ? Ouais, Erico Théma. Nou fine shant ansanm, nou dé, ou non ? Ben, bien sûr, nou fine shant an live, sa, d'accord, ben voilà. Sé bien sa. É madam la, kisa i lé, madam la ? Josiane Théma. Josiane Théma. Ah. Hein, é aou, sa pa fé la kuizine aswar ? Non, non, non. Ah bon ? Hein. Moin plis dé troi zépis, sé na plis shé. Lé bon, alor, hein ? Parske se soir, la, Roger, sa, nou sa fé kanar, hein ? Kanar, é apré, é apré, mi voi in boutèy de vin royal laba, sé parske sa fé in sivé, la ? Oui. Sa fé in sivé, hein ? D'accord. Apré, mi voi dé lantiy. Sé dé lantiy isi la, sa, oubien dé lantiy, Lantiy déor. Lantiy déor. Lé bon, alor, ok. É sa, sé koi ? Sa, sé koi ? Sé dé lardon ? Apré, sé dé lardon. Ouais. Nou va mèt avèk du shou é dé pomdetèr. É dé pomdetèr. In janr de shoukout péi. In shoukout péi. In janr de shoukout péi. In janr de shoukout péi, alor, hein. Mi sa oir in ti kou lo kuizinié, parske talèr ma di mi vien oir ali in instan, hein. Oui, oui. Alor, vréman, koman sa fé lo kanar, la ? Ah ben, sivé, ouais. In sivé ? Sa i fé in sivé. In sivé tradisionèl, oubien revizité a out sos, a out manièr é tout sa ? Ben, a mon manièr, moin, mé sivé normal, ben, konm tout lé kuizine, i fé la kuizine, koi, tout lé kuizinié. Lé bon, ben, de tout fason, nou nora lokazion de voir sa. Hein ? Oui. Lé bon, alor, ok. Ben, ékout, mi sa oir kèlkin i vien d'arivé. Ah la, Julie, koman i lé ? Coucou, ça va ? Ok, ou lé bien makiyé, ou lé bien pégné. Hein ? Ouais. Ou lé bien, gard in kou soulié la, la. Té, ben, alor, koman i lé ? Néna talon, hein ? Ben, néna talon, sa. Talon, la, ben, la poin, néna talon, sa. Ben, hein, hein. Ouais, ouais, ben. Alor, ou, ben, akoz ou ariv bonèr konmsa, ou ? Eh ben, écoute, parce que na dé jan, na dé shoz a fèr, malheureusement. Ah bon ? Voilà, donk, dakor, alor, ok. Bon, bin. Bon, donn in kou d'min, la, lé bon, mi lé la, ma fine arivé, moin la. Ou la fine arivé, mi lé fin pré pou èd tout le monde. Voilà. Bon, hein. Fin, mi koné, hein, mé pré, mi koné pa tro, hein. Toujours. Eh, Calix ? Non, mé ékout sak li di. Lé bon, mi ékout sak li di. Fo ékout lé fanm. Oui, ah, bin, sé bien, Calix. Lé bon. Bin, ékout, nou komans alor, parske nou néna dopi 7 minit, nou lé la antrin de kozé, bavardé, diskité, plézanté, amiz in pé la galri, parske se soir, nou sera pa tousèl, Hervé, hein. Nou nora du monde osi talèr ki va vnir, hein. Oui. Bin, nou di pa, sé pétèt in surpriz. Moin, mi kroi ke... Poukosa vo myé pa dir, parske si i vien pa, apré nou anmèrdé. Ah, voilà, pi sé in surpriz kan mèm. Voilà, sé in surpriz. Voilà. Lé bon, alor. On va essayer de les accueillir le mieux possible. Voilà, lé bon. C'est des cousins, c'est des cousins réunionnais. Voilà, hein, un peu de l'océan Indien. Ah, ah. Voilà, des cousins. Mais un peu cousin à oreilles aussi, quand même. Voilà, voilà. Bon, Julie, alé, nou sava kuiziné. Alé, nou sava kuiziné. Hein ? Ou lé sir lé bien abiyé pou kuiziné, la ? Bin, ou pé èt bien abiyé, mal abiyé, ou kuizine touzour bien, sé pou kuiziné. Ah bon, ou la pa pèr sali aou ? Koman ? Pa pèr sali aou ? Ma pa koi ? Sali aou ? Bin non. Non. Koté, konm si... Non, non, mé, eh, non, parske té rod kèlkin pou donn le tablié Piment TV, la. Bin, bon, ma mèt. Voilà. Arèt de parl kréol avèk Julie, i konpran pa. Julie i konpran pa kréol. Lé bon, bin, ok, bin, nou komans alor. Hein ? Lé parti ? Lé bon, alé, alé, alon. Alé, alon. Ou sa koup lo kanar, alor ? Ah, moin pa koup lo kanar. Hein ? Ah, moin, mi néna mon kouto spésial, ou amèn in kouto ? Avèk lo dan. In kouto avèk lo dan ? Parske, ou koné poukosa ? Hein ? Parske kom i koup lo kanar la, fo pa lo, voilà, i klik, lo zo i klik. Hein. Donk sa vé dir ke i koup rondèl. Ah, dakor. Sa vé dir, omoin, ou va pa dan marmit, ou. Ah, dakor. Kan ou manz, i pik pa osi. I pik pa la gorz, i lé pa pou amayé out gorz, non ? Ouais, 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 ouais. Sé normal, hein ? Sé in kouto dedan. Ah, mé sa va. Ou la amèn out kouto ésprè, alor ? Ah, voilà, ma amèn mon kouto ésprè. Ah, ouais. Pou sa, pa tout sa, mi sa va bien amené. Hein ? Voilà. C'est un vrai cuisinier. C'est un vrai cuisinier. Un vrai cuisinier, il marche toujours avec ses outils. A shak foi, li sava, li amèn son kouto. Ah oui. Aswar, mi ash pa zoignon, hein. Kosa i fé ? Aswar, mi fé la grèv, mi ash pa lé zoignon. Poukosa ? Parske mi lé fatigé pléré. Fatigé pléré ? Oui. Kosa ou plèr bonpé, non ? Ah, zoignon i fé plèr amoin, atann sa. Ah bon ? Ah oui, mé... Parske tou lé zour ou plish zoignon, ou ? Tous les soirs, je épluche des oignons pour la cuisine. Moi, j'ai dit ce soir, stop. Je fais les pommes de terre. Ah, ce sont les pommes de terre, alors. Voilà, pommes de terre, tomates. Ou la vi pomdetèr la, koman lé roz ? Koté mi di aou. Hein, hein ? Voilà. É néna moun la. Ah ben oui, néna moun. Margot, ou lé a lay ? Ah, moin lay, la di madam i plish pa lay, mé moin mi plish kanmèm, hein. Ah bon ? Hein ? Dakor, alor. Eh, zot sra kontan kan sa fini plisé, hein, pou mèt dan zot kari, hein. Ben, voilà. Mé ou lé pa tousèl parske néna in bonpé i plish lay osi. Ah oui, koudmin néna, hein. Koudmin néna, hein. Ben, eh, ti voi, néna osi i plish lay. Ben, oui, fé tout moin, tout. Et en plus, je lui ai proposé de éplucher les oignons. Hein. Comme ça, on le voit pleurer. Ouais. Pèrsone i vé pa plish zoignon. Mais Julie, mais il veut pas, Julie la di i plish pa zoignon. Hein ? Tout le monde, pèrsone i vé pa plish zoignon. Mé, ah, erèzman, madam i plish zoignon la, hein. Madam Lulu, eh, mé fé la, madam Lulu. Oui. I zèn pa. Non. Hein, la poin problèm. Non. Ah, ben, lé bon, alor, dakor. Donk, sé ou ki plish zoignon. Hein ? Ah, avèk ou osi ? Oui. Ah bon ? Dakor. Ben, ah, ou lé normal ou parske ou na linèt ? Non, parske kan na linèt la, hein, la vapeur qui émane des oignons i ariv pa ziska la dousèr de out bann popièr sou zié, sou linèt. Julie, lé vré ? Ah, la, ou la sort, hein ? Julie, lé vré ? Ah, mé ki lé pa moin, si lé vré, non, moin. Mé ki lé pa moin, sé pa konmsa, lé vré. Ou la sort, hein, pou sort. Ben, ou la pou mèt linèt, Laureline. Ah, ou gingn plis zoignon. Mais non, on peut pas. Si, ou na linèt. Si, domoun na linèt, i gingn plis zoignon. Hein ? Eh, ah, osi, ou noré pu gingn plis zoignon, mé solman ou mèt linèt sou tèt. Ah, moin ? Mé linstan, konmsa, koman zoignon, sa, mèt linèt. Voilà, c'est vrai, tu mets des lunettes. Linstan, oui. Oui, oui, linstan. Mé bon, alor. Oui, mé linstan, sa plis in kou. Si la rout lé pi roulé vréman, sé... Joël, la osi, lé zoignon. Troi lo pi, mon gars. É néna in pé tro drol ankor, la. Hein. Néna in pé tro drol, di, oh, pé Joël plis zoignon. Ben, mon noir. Gèt amoin sa, la. Ben, Rico osi, hein. Ah, ben oui. Hein, dopi talèr la, lavé di mal a trouvé domoun i vé plis zoignon, la, mintnan la trouvé. La, li trouv, la, li trouv, la, li trouv a suiv. Hein. Li di, oh, de tout manièr, fo éséyé in pé. Ben, apré, nou la trouv inn, hein, ou voi, kan li fé ténis, la, néna ramasèr de bal. Oui, la, la. Hein, é kan li plis zoignon, la, néna ramasèr de plisir. Hein, Marie ? Alor. Oui. Hein ? Lès parlé. Sa, sé konm David Luiz, sa. Ah. I donn aou in tèt lay, i mèt dan la posh. Ah bon ? Voilà. É sa va koi, lo tèt lay dan la posh ? Ah non, sa va, sa. Ma fine di aou lot foi, Jean-Claude. Ben, oui, mé mi rapèl pi, moin, rodé. Ah, i fo mi, ben, i fé pa in gro plan, parske apré... Non, mé moun la, la pa tandi k'ou la di. Mé non. Mé kan i ariv dan, mé atann, kan i ariv dan in in bal. Oui, voilà. Ou lèv in fi pou dansé, lo fi vé pa dansé, ou trap in tèt lay, ou di plis lay. Ah bon ? Si vé pa dansé, ou di plis lay. Mé la, si mi konpran bien, tout sa domoun atèr la, i vé pa dansé. Mé non, i dans pa, i dans pa tousèl koméla. Hein ? Ah, moin, mi va dansé talèr. Ah, ou va dansé. Voilà. Oui, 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 oui. Sé pou sa mi plis pa lay. Ah, ou plis pa lay, ou. Ben non, hein, ou ramas la po zoignon. Ben, mi ramas la po zoignon avèk la po lay. Voilà, la po lay. Ben, ah ouais. Non, mais là, ça prouve que les hommes ne nous invitent pas à danser, c'est pour ça on épluche l'ail. Margot, ou antann in afèr konmsa, ou pé kroir in afèr konmsa. Ben, hein, mé koméla, pi bezoin travayé. Pi bezoin ? Kan mi dans tousèl koméla. Ah ben, i plis pi lay. Sé pa lo bann bonom i plis lay koméla, hein. Gard sa, gard la, hein, gard la. Gard la, hein. A la prèv. Gard la. Gard la prèv, la prèv. Mi voi sa, mi voi sa. Hein, ou voi déza, hein. Alé, la, ou, la. Akoz néna sa poz tout zot ? Non, mé la, ma pèr tout pou lo froi. Ah, donk tout la pèr lo froi, alor. Ouais, la pèr lo froi. Ah bon, ben, néna moun la arivé, la. Bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, lé la, é ou ? Ben, sa va, la rout té bien ? Tro long. Ah, lé long, alor, dakor. É dori la amené ? Oui. Hein, konmsa i di dori ? Dori. Mé dori, sété pa in ti fi néna dan in film laba, sa ? Oubien kèlkin i shant, non, i apèl Dori. Sûrement, oui. Sûrement, ben, hein. Mé a kèl landroi ou abit, ou ? Saint-Joseph. Mé ou la fé tout la rout la, la, pou nou voir, nou ? Oui. Ah, lé bien. Avèk Rangers. Ou apèl koman, Rangers ? Oui. Hein, Rangers ? Oui. Ouais, ben, li lé pa amérikin, li. Ou koné Rangers, ou ? Lé Rangers, hein ? Banna néna in étoil, sa. Ouais, ben, Rogers. Ben, Rogers, ben. Alor, ou koné Rogers, alor ? Ah oui. É kosa ou fé laba, Saint-Joseph, ou ? Ben, mi asiz. Ou asiz ? Ben, bien sûr. Ben, moin lé andikapé. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Non, mé andikapé, mé mi sa dansé lo lindi. Ou sa koi ? Dansé lo lindi. Mé ou lé andikapé, ou di amoin asiz, ou sa dansé lo lindi ? Sa, hein, sé pa in afèr pou bèl larzan sékirité sosial, sa ? Hein ? Non, zamé. Lo shok la fine gingn dan la tèt. Li la fine gingn AVC avèk la tèr la tèt. Hein ? Li la fé 2 moi dan koma. Ah bon ? Mé sé sa, la, la di, doktèr di, néna in shans, soi li lé andikapé, soi rant desou. Ah bon, ben, la, avèk lo Bondié, avèk lo Bondié, la priyé, ben, li la gingn la santé, la donn, mé la, é dansé, ou yèm sa ? Ah oui. Ou yèm dansé ? Ah oui. Mé kèl dans ou fé ? Dans de salon ? Oubien kosa ou dans konmsa ? Ah ben, lo slow, lo séga. Ben, slow, i dans pa sa. Sa, sé slow, sé kol avèk apré. Ah ben, ah, si, in slow, moin, mi dans avèk madam, in slow. Ah, ou dans in slow ? Ah, moin, j'adore. Ah bon, dakor, alor. Eh ben, akoz i dans rienk lo lindi, eh ben, ah ben, lindi, parske lindi, sé in zour pou alé dansé, sa ? Oui. I dans lo lindi ? Oui, lo lindi apré-midi, lo lindi tout la zourné. Tout la zourné. Sé troizièm az. Troizièm az, nou, troizièm az, nou. Ah, lé normal. Eh, ma bien di, sé lo troizièm az, lo lindi. Ben oui, hein. Ben oui. Ben, lo lindi, nou lé kontan kan lo lindi nou alé. Nou prépar anou lo matin, nou fé in ti travay dan la kaz. Apré, nou mèt nout linz si nou, nou sa dansé. Ou di nou parske ou lé a la retrèt osi, ou ? Ah, bien sir, nou, kan di nou, sé nou. Parske, ah, ou koné kèl az moin néna, ou ? Hein ? Mi vé pa tout lo moun i antann mon laz, mé kèl az moin néna, kèl az ou pé di amoin, ou ? Ben, mi koné pa, dèrnié foi, di amoin, moin fine oublié, 60 an, mon zanfan. Ah, ou koné ? Dan lo 61 bout an montan. Ben, di, 60 konbien ? Ben, 61, la, i vien lané proshèn. Hein, 61 ? Lané proshèn, lané proshèn, 61. Ah bon ? Oui. É ou sa dansé lo lindi ? Oui. É kan avan i vien salon, la, kan i ariv, tout lo moun i gard amoin, moin di, ah, lo ti kaf la arivé, sa donn paké. Ah bon ? É moin, la, ben, li di, eh, donn paké, baba. Roulé. É an plis, amoin, la fanm. É an plis, ou la shant in morso, té. Oui. É ben la, li di, troupi, hein, dot, boug konmsa, 60 an, i donn paké pou dansé, hein. Ah. A di, lé zèn, vien pa koté moin. Ah bon ? É moin, la fanm la, kan i komans dansé, sé gars. Mé la manièr k'i fé lo pié konmsa, i pans donk, lo pié i vien dèrièr. Koman i fé ? Konmsa, konmsa. Ah. Kan i dans, i manièr konmsa, i dans la. Ah. Sa va dirèk. Ah, lo stil lé bon, hein ? Lo stil lé bon, la. Ah oui. La, mi gingn pa monté, la, lé pa parèy, solman. La, lé vilin, la. Ah, la, lé vilin. Mé proshèn foi, si mi vien lindi, ah, si mi vien lindi, moin. Bien, bien, lo problèm, sé ke lindi, mi lé pa a la retrèt, moin, mi travay, moin, lindi. Ah. Mé sé pou in zourné konzé. Patron la, kan i donn amoin, non. De tout fason, apré, i rotrouv sa, i rotrap dèrièr sa. I rotrap dèrièr, alor. Ben alor. Mé bon, moin domann ali, alor. Ben, non, dèrièr zourné, ou. Lé bon, alor. Di, vien oir anou, spré la-o. Di, lé bon. Dakor. Ben, sa va, ben, lès fé la kuizine, OK, pa de problèm. Lé bon, alor, OK. Eh, kosa la mèt o fé, la ? Kosa la, si marmit o fé, la ? Ah, sa, sé Roselyne la mèt sa. Sa, sé Roselyne la mèt. Ah, li la komans mèt son lanti o fé, alor. Ouais. Ah, dakor. Eh, moin, sa i koup pa. Sa i koup pa. Sa i koup sa, sé kouto la. Oui, sa, sé kouto asi. Ki di sa, di sa i koup pa, sa i koup la. Koman i fé son... La, konbien kilo ou néna apépré de... Bin la, nou na apépré 10 kilo dedan. Ah, na 10 kilo dedan ? Ah oui. Ah, bin, lé bon, la. Nou lé 30 pèrsone se soir. Oui, oui, bin oui. Shakinn in morso. Shakinn in morso. La, pou shakinn in morso, 30 pèrsone, in. Lé bon, alor, in. Alor, Lulu, i paré ke sé ou i donn manzé kanar la tou lé zour ? Ah oui, mi soign sa, moin. Ou soign sa ? Ah, mi, in, mi fé pa mal in pé kan i fo ke tu ailles apré ? Non, non, non. Non, ba, sé, ba, i fo fèr, in, sé la vi, sa. In. Koman i fé ? Ah bon, alor. Ah, ba, bien sir. É konbien d'tan ou la pran pou gingn kanar konmsa, dopi kan ou lété pti ? Bin, normalman, sa, i doi avoir, le kanar, i doi avoir 5 moi. 5 moi, alor ? Oui. 5 moi, i gingn in bon kanar, alor. Bon kanar. Mé mi tié pa in kanar avèk zalimon, mon kanar, i manz pa tro zalimon, moin. In. Mé zèrb, mi donn bonpé d'èrb, boi d'fig. Boi d'fig ? Boi d'fig, sé koi, boi d'fig ? Ba, mi koup boi d'fig, mi donn, mi donn. Anfin, boi banane, bann pié banane konmsa, la. Oui, voilà, boi d'banane, la. Bann pié banane konmsa, la. Oui, voilà. Ou koup le pié banane, mi sa rodé dan karo laba, kan le réjim la fine tiré dési, mi pran le boi, mi koup, mi ash, mi donn azot. Ah bon ? É avèk maï. Avèk maï. Avèk maï, sé pou sa ke la shèr lé rouz konmsa la, apré, la, in ? Ah oui, ba, zalimon, non, mi donn pa tro zalimon, mé bon. Donn pa zalimon, alor. Non, non. In, in. Moin, maï, mon zèrb, sa fé. Ouais, ouais. Mi rann in pé de zèrb, mi donn azot, koi. Bin, lé bon, alor. Bin. In ? É talèr, néna in sirpriz pou ou la, in ? Sa, néna in sirpriz. Moin la, kèlkin va shant maloya isi. Ah bon ? Ouais. Sé in sirpriz, sa ? Ah, mé sé in sirpriz, in. Parske si Piment TV, tou lé zour i shant maloya. Ah, non, lé pa parèy, sa, sa sé lokal. Ah, la, sé invant in nouvo morso, alor. Non, mé ma pa vi roulèr, ma pa vi, Ah non, ouais, ouais, dizon, lé dan la klé USB. Ah, dan la klé USB, alor. Dakor, bin, lé bon, alor. Talèr, ma prézant aou le shantèr. Lé bon, prézant amoin le shantèr talèr. Lé bon. Lé dan la foul, li, la, in. É pèrsone i koné pa li. Ah, sa, sé in sekré, sa. Sé in sekré. Ah, mé pa la Monz, in. Ah, mé la Monz, nou koné. Non. Ah. La Monz i marsh tousèl, li, sa sé maloya. Ah. Mé bon, alor, ou néna la klé la Monz osi pou ke li gingn shant in morso. La Monz. Li na tout, li marsh avèk son zouti. Li na sérir, tout. Li na sérir ? La klé na sérir, tout. Ah, bon. Joël, dimansh, zot i koz pa tro konmsa. Sé sa, mi di la, lé danzéré, in ? Danzéré, sa. Ah, moin la pèr. Ah, ouais, ouais, ouais. In ? Li la pa vol mon klian. La, poiv, la, mi poiv in ti pé mon kanar. Poiv, sa, rouzi, sa, mi frit dan poêlon, in. Ah, in. Mi rouzi. Ah, ou frit dan poêlon apré, alor ? Oui, ah oui, mi rouzi, mi mèt pa tout, mi tout, pa tout ansanm, moin. Ouais, ouais. Ah, moin, mi fé frir morso par morso par morso dan poêlon. Ouais, ouais. Apré, la, mi rousi apré. Ah, dakor. É la, mi poiv in ti pé, parske kanar lé kan mèm, sé in kanar, na, ouais, lodèr, le kri lé for, in. Ah bon ? Dakor. La, mi poiv in ti pé, poiv, de sèl. Ouais. Konpran ? É la, pou fé revnir ali apré, la, in ? Voilà, pou revnir ali. In ? Alé, bon. In ti pé de sèl dedan. Mèt in pé de sèl, mi razout de sèl isi. Apré, mi mèt mon poêlon dési le fé laba. Ouais. Mi mèt luil dedan, apré mi rouzi, mi komans frir. Dakor, alor. Bin, lé bon. Komans rouzi. Ou atann, voilà. Ok. Lé bon. Bèl zèspla la dsi. Ouais. Ah, Yacinthe, sa, sé Yacinthe de Cyclone. Sa, i fé ravaz. Parske la, moin, mé lé tiyo, bin, la, ou pran pa tiyo, ou souf avèk, ah, bon, la boush. Li souf, oui, ah bon. Souf avèk la boush konmsa, ah oui, li donn plis la présion. Ah bon ? Ah oui. Bon. Pou alé, ouais. Ouais. La, i pran bien le fé, la. Ah oui, ah oui. Lé parti, la. Lé parti, la. Lé parti. La, mi tir la sann dedan parske la, in ti pé la, mon la rant dedan, in. É ou tir la sann in kou d'min konmsa, la ? Ah oui, mé ou koné, kan la grandi ladan. In. Dan la kuizine, ouais, dan le fé. Ah. Bin, ou koné, i fé pi rien, ouais. In. La min konm le fèr. La min konm le fèr, alor. Ah oui. Bon, mé mi plonn madam, alor. Ah oui. Fé in ti koukou, alor. Alé, bin, mi fé in koukou madam. Ouais. Ti dernié Mathilde, ouais, garson Loïc. Ouais, ouais. Mi fé in koukou, mé... Mé bon, alor. É konm di mon ti bopèr. Ouais. Si zordi mi té pa la, bin, mi lé dan la télé, koi. Piment TV. Bin ouais, pa bezoin la fiy, la fiy lé la, in. Mé bon, fé in ti koukou maman. Koukou maman. Ce soir. Mé la, ou na pou in bon bout d'tan pou fé revnir tout sa, la. Ah oui, bin, sa va vit, sa. Sa va vit, sa. Sa, avèk kanar manz mayi, in. In. Li rouzi vit fé, in. Dakor, alor. Bin, lé parti. Ah oui, konm té fé pran bien, sa la. Voilà, la, gingn fé luil osi dan le fé, ouais. Ah, la, gingn fé luil pou gingn présion. Ou koné lèkspresion mèt de luil dan le fé, la, ou ? Ou koné pa, ou ? Sa, lèkspresion kréol, sa, non ? Ah, dakor. Mèt de luil si le fé, in ? Dakor. In pé d'moun i mèt tout dedan, apré i koup sa la, mé apré la, li la pran lo tan rouzi, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ou fé ni morso par morso, hein. Morso par morso. Nou la fé in ti koukou Bernard, alor, Bernard, sé laba Rom, Gou Kréol, Bernard ki fé la kuizine souvan shé nou. Bernard i fé égzaktoman parèy konmsa osi, hein. Dakor. Voilà, fé revnir in morso par in morso, li pran son tan. Li pran son tan konm moin, la. Voilà, égzaktoman. La, si la 30 morso, sé 30 massin. Ah, bin oui. Ah, bin oui. I fo, i fo, i fo. É la, kosa ou mèt dan lo pilon, la ? Bin la, nou va mèt in grin miskad, jirof, grin poiv. Poiv. La, mi kraz touzour disi pou in kanar, moin. Ouais. Apré, mi kraz lo mèm shoz pou lot. Ah bon, dakor. Donk, a shak, donk, mi di, pou in kanar, ou koné la kantité. Voilà, mi koné la kantité pou in kanar. Ah, dakor. É mé lo kanar i pé avoir 2 kilo, i pé avoir 5 kilo. Bin oui, bin oui. Bin oui. Ah bon ? Li va trouv lo gou, mé touzour bon mèm. Ah bon, dakor. Bin oui. Bin bon, voilà, OK, alor. Ah, mi koné la kantité, moin. É ma vi ke talèr mi di konmsa, si ou pil dan in pilon ou in kalou la, lékèl lo pilon, lékèl lo kalou la ? Bin, mi pans sa lo kalou, non ? Sa lo kalou ? Sa lo pilon. É anba lo pilon ? Ouais. Bin dakor, alor. Ou kal lo pilon é lo kalou. Sa ? Ouais. Non. Marie. Sa pilon ? Hein. Non. Mé Marie, sa i vé dir konmsa. Kalou. Sa pilon. Hein ? Hein ? Laba pilon. Kisa pilon ? Laba sé ki ? Bin, normalman, i di sa lo pilon. Sa lo kalou. Non, atann, kan par égzanp, in gran tayèr pilon, hein, li pran dé galé, konmsa li tay. Li tay pa lo kalou, li tay lo pilon. Ouais, ouais. Voilà, li... Donk lo pilon lé anba. Voilà, lo kalou lé ano, sé bon, hein. Voilà. Ah bon. Ma touzour di azot, papa té i fé pilon lontan, pilon avèk de boi, galé, tout. Ouais. Papa té i tay lo pilon konmsa, té di anou, tiens, voilà lo pilon pou nou. Ouais. Va bor la mèr shèrsh in kalou. Kalou i tay pa sa, kalou pétèt i pé tayé osi, mé i trouv bor la mèr. Ouais, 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 ouais. Voilà. Non, puis moi, j'ai écouté une émission de Piment TV il y a pas longtemps. Il y avait un ancien qui parlait de ça et il disait exactement ce qu'elle dit. Ouais. Donc, mé pétèt ke lé vré, alor. Oui. Ah ouais, pétèt ke lé vré, alor. Kalou, kalou, kalou. Pilon, pilon, pilon. Kalou, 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 pilon. Sé sa ou ? La, ou koné bien. Bin, an tou ka, mi remèrsi aou, hein, parske si té pa ou, bin, nou té koné pa si nou té sa fé la kuizine la, hein. Ah, koman sa ? Ah, bin oui, é lo boi, lé klèr, partou, koi, lo gran machin, koi. La ariv lo soir, la pa vi la natir, bin oui. Touzour big up Piment TV, bin, fransman, fé plézir, hein. Mé bon, la, koman sa, big up Piment TV ? Ouais, big up Piment TV. Lé bon, alor. Lé dan la télé, avèk lo kalou pilon. Ah. Bonjour, Maï. É Roger, èske sa ou la fé la ? Bin, pou koi, sé pou fé soté zafèr la, soté lardon. Soté lardon ? Ouais, voilà. Ah bon, dakor. Mé la, li prépar. Lé bon. Voilà. Bin, eskiz-amoin, mé la mashine la poin tro, tro. La poin mashine ? Bin, fé la min. Fé la min. Ouais, fé la min. Mé la, kosa ou fé avèk in marmit dolo la ? Bin la, mi mèt touzour lo marmit dolo, moin, konmsa la, i pèrd pa lo tan, hein. Sa, kan ou fé kui lo kanar, voilà, dolo sho. Voilà, lo sho. Touzour lo sho kan i fé kui bann kanar, konmsa, viann dir, konmsa, hein. Voilà. Ah, moin, i sézi pa la viann apré, hein. Non, i sézi pa la viann. Kosa la ariv out lanti ? Ah, ou mèt dolo dedan, i mank dolo dedan. Tandis ke bann fanm pou boir lo rom solman laba. Eh, bonjour. Eh, ou bezoin pou boir lo rom. Roger, èske ou la antann di, li di, bann madam la, i boir rienk lo rom. Oté, Roger, la kozman sa, hein ? Mi di aou, fé ont domoun, hein. Ah, fé ont domoun, hein ? Ah, mi di aou. Bin. Ah, sa sé kanar, sa, sé kanar, sa. Roni ali, rouzi ali. Voilà, donk, moin, rouzi ali. Lé parti, hein. Dopi lo dernié sa, ma dernié fason. Sa, lès konmsa. Voilà, koman i fé. Voilà, mèm pa lo fé, hein. Ah, pa kan mèm, ouais, ou mèt in min dan luil sho, ouais. Ah, non. Kan i di la grandi la kuizine, non ? Hein. Fé pa sanblan, hein. Hein. Ah oui, hein. Mi remèrsi, bon, momon, pi la, épi tout lo moun la, hein. Hein. Final, mi remèrsi kan mèm touzour, mé nou koné, li lé touzour la, li lé dèrièr nou. Ouais. Bin, mi remèrsi mon papa osi. Hein. Bin, mon papa Valère. Ouais. Justin. Mé mon papa lé touzour la, la vèy lé touzour dan la kuizine. É li la fé grandi anou. Li la mèt anou su lo bon shomin. Mé zordi, si nou lé réisi zordi, bin, sé gras a nout paran, hein. Bien sûr. Mé voilà. Hein. Bin, mi, é Piment TV, mé 24 sur 24 branché, mé mi oubli pa. Ah, bin, bin, mi fé in ti koukou isi a Lip Service Super, Lip Service, ah, Kadivel. Sé Bras-Panon, ba, sé in komèrsan, ouais, Bras-Panon. Lip Service Kadivel. É, bin, touzour la, roshèrsh légim, tousa, dan son boutik, é bon, alor, OK, alor. Mé voilà, li va konèt amoin. Li va konèt aou. É koukou, é bann gars Sin-Bénoi osi, mon bann dalon Sin-Bénoi. Mé bon. Li abit Réos, la rézidans Réos. Ah, dakor. Zot i va konèt amoin, zot. Mé bon. Big up Piment TV. Ouais. Donk, Alex, ou la trouv in dalon ? Nout dalon. Nout dalon, Bruno. Bruno, koman i lé, Bruno ? Bonsoir, koman i lé ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Alor, dopi nout périp a Madagascar dèrnièrman, alor, hein ? Bin, la rotrouv La Rényon, lé bien. La Rényon, hein, hein, a Tamatave, hein ? Oui, nou té Tamatave, kan nou la fé kamaron flanbé, la. Kamaron flanbé. Oui. Voilà. Hein, Calix, ou koné ke Bruno té in bon kuizinié konmsa ? Bin, ma dékouvèr, ma dékouvèr. Bin, ma dékouvèr, lété bon, sak li la fé. Ah ouais, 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 ouais. Hein ? Donk sé pou sa li lé la osi, pou gard in pé, zèt in kou d'èy, bin. Voilà, voilà. Zordi, mi lé in pé le ziri osi mintnan, alor. Hein ? Hein, le ziri de sak i sa fé. Non, nou va pa dir ziri, parske ziri sé in gran mo. Dan la mezir ousa shakinn na son fason kuiziné. É apré, kan i mèt si la tab, si lé bon pou manzé, sa di lé bon. Kan lé si la tab, kan lé si la tab, lé touzour bon. Kan lé pa bon, kan lé pa bon, ou di lé pa bon. La pa demi-mezir, hein. Bon ou pa bon. Voilà. É Bruno, touzour dan le voyaz, dan l'azans de voyaz ? Bin, ankor plis dan le voyaz. Koman i apèl l'azans, Altitude. Altitude Voyage. Ah, Saint-André, hein ? Voilà, Saint-André, centre-ville. Ah, ah. Et bien sûr, c'est vraiment des produits à la carte que nous fait pour les gens qui passent voir nous. Dakor, alor, in niméro de téléfone ankor, dèrnié foi, di amoin, 06 92 93 33 39. Dakor. Hein, bin, lé bon, la, hein. Merci. In ti voyaz bientôt. Zot lé spésializé dan tèl ou tèl destinasion, oubien in ti pé... Non, toutes les destinations, bien sûr, l'Asie, les pays de la zone, hein, Maurice, Madagascar, Seychelles ou Rodrigues. Mais nous fait toutes les destinations, que ce soit l'Europe ou même les États-Unis ou les Amériques. Dakor. OK. Altitude Voyage. Altitude Voyage, pour les gens qui veulent découvrir, hein. É an altitude, laba, oui. Ben, on prend de la hauteur. Sé sa, Calix, hein ? Ben, fo li ariv Piton des Neiges. Fo li ariv Piton des Neiges. Konbien ? 3069. Ouais, ben, défoi, i pèrd in ti pé tou lé zan, donk... Non, mintnan, la meziré. Ah, la meziré, touzour 3069 mèt, mé... Pétèt lo bann mèt lé fé mintnan, lé pi mèm, lé pi parèy avan. Ouais, voilà, voilà. Avan, té mezir avèk in téodolit. L'altitude 3069, si, hein. Pa plis, hein. Ah. Le point culminant. C'est le plus haut sommet de l'océan Indien, hein. Oui, oui. Le Morne, c'est 800 mètres. Mé dé Morne, nou néna bonpé isi. Hein ? Dé Morne, nou néna bonpé, néna bonpé. 800 mèt, oui. Ah oui, 800 mèt, la, la. Bon, ben, koné kosa i manz aswar, la, alor ? Ben, aswar, mi kroi néna in sivé kanar, ouais, in ti pé lo shou avèk lardon. Ouais, ouais. Apré, lanti, lanti, la poin zamal dedan solman. Akoz ? Lanti, lanti, Cilaos. Banna té mèt zamal dan lanti ? Ben, ben. Hein ? Dopi kan sa ? Sé pa, ma tann di, té vann lanti, lavé, té vann zamal mélanzé avèk. Ah, bon, alor, OK. Té pou zanimo, solman. Té pou zanimo, do, ah, ben, lé bon, alor. Bon, Bruno, nou artrouv talèr, alor. Ouais, tout à l'heure. Lé bon, alor. OK. Ou ariv zoignon vèr, la ? Ah oui, la, moin la fini fé mon pèrsi, mintnan, mi fé mon zoignon vèr. Ah, dakor, alor. Sa, sé pou aranz dési ? Ah oui, pou garni, i fé zoli. Pou garni ? Ah, dakor, alor. Bon, alor. Zoignon vèr, garni. Nou lé prèsk bon dan 1 èr d'tan, hein. Dan 1 èr d'tan. Eh. Dan 1 èr d'tan. Dan 1 èr d'tan, lé bon ? On passe à table, hein. Sé, ousa ou trouv la, ou, dan 1 èr d'tan, la ? Ouais, voilà, non, mé lo shou lé bon. Déza, i paré ke lo kanar, i fo 2 èr d'tan. Non, lo shou lé bon, li, hein. Ah, lo shou, oui. Non, lo shou, mé dan 1 èr d'tan, oui. Ah non, li donn lo kanar, lo shou pou manzé. Ah bon, dakor, alor. Lé bon. Voilà. Sa mèt zépis dedan ? Ouais, sa mèt zépis. Ah, mé mèt zépis dedan. Ben, la, ma fine revnir lo rouzi. Atann, mi sa lot koté laba, parske la, la lé pa bon, la. Hein, ouais. La, ma fine rouzi tout, ma fine fé frir tout lo kanar. Ouais. Rouzi bien. La, mi sa komans mèt zépis dedan. É kosa ou la mèt dan zépis la, hein ? Di amoin in ti kou, la. Ben, lay, zirof, miskad, ouais, poiv, ouais, é zinzanm. Zinzanm. Voilà. De sèl, ou mèt ? De sèl, ben, kom la remié talèr la, hein, ma la mèt spésial poiv. Ouais. Mé apré, mi razout apré. Ah, dakor. Ben, la, mi sa mèt zoignon. Mé bon, tout sa zoignon la ? Non, pa tout sa. Ah bon, parske koman sa fé pa tout zoignon konmsa ? Ah, ben non, avèk la, troi min. Ah oui. Ah. La, koman nou remié in ti pé. Voilà. Voilà. Lo zoignon dabor, hein ? Ah oui, lo zoignon dabor. Apré, lo... Bah, é ou kui touzour dan la min, kou d'min konmsa, ah oui. Ah, ben, a shak foi mi sava an plas, na mon marmay, li touzour avèk moin. Hein. Ben, La, ma fiy, toujour dan la kuizine, koi. Toujour dan la kuizine. É anou, nou la toujour, kan nou fé festin, la kaz, la, batèm, anivèrsèr, tousala. Mé sé nou mèm ki kui nout manzé. Ah bon ? Mé nou pran pa trètèr, nou pran pa pèrsone, non, non. Ah bon ? Mé nou fé kui nout manzé. Nou, nou sort anou mèm. Madam i fé son... Ou fé in ti pé trètèr tazantan, non ? Oui, tazantan, mi fé in ti pé trètèr, é domoun i di amoin, vien travay, vien fé, ouais. Ouais, ouais. Bin, mi pran pa zot shèr, mé, anfin, mi pran pa zot ditou. Ah bon ? Mi fé, ouais, pou le plézir. Ah. Ou konpran ? Dakor. Donn in ti koudmin. Mé bon, banna i fé la mizik dèrièr, la. Ah. Ah, bèl é bien. Sa lé fine rovnir konmsa, la, lé pli zoli, pi... Ah oui. Atann tro lontan, la, in. Ah non. Ah, atann pa tro lontan, la. Alé, parti, la, sa va, la. Ouais, ouais. Alé mèt son zépis. La, sé zépis pou in kanar oubien zépis pou lé dé, la ? Ah, la, zépis pou lé dé kanar. Pou lé dé kanar, é la, lé krazé pou in zépis pou inn, in zépis pou lot. Donk, néna dé zépis anou. Ah, dé zépis. Lé dé zépis, lé mèm zafèr mèm, in. Ah bon, dakor. Bin oui. Mé ou fé an dé foi. A shak kanar, néna son zépis. Konm lé bon. A shak kari, néna son zépis. Mé kanar, parèy. Lé bon, alor. Voilà. Ok, alor. Ah oui. Sa mi romir in ti pé. É la, ou apèl sa rousir, in, konmsa, in. Ouais, rousir le kanar. La, ou rousi le kanar, in. Bin. Apré, ta la shanté. La i shant pi, in. La i shant pi, alor, in. Ah oui, la. La, koman li lé parti, la, la. É, la, in morso kanar pou pèrsone, in. Pran dé, la. La, nou mèt tomat, tomat avèk le tin. Ouais, tomat, le tin, voilà. Alé, parti. Tomat, mèt pa bonpé, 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 ah non, mèt pa bonpé, sé in ti pé, parske sinon, i devien in pé... Sa lé pa in masalé, sa. Masalé, i mèt bonpé tomat. Hein ? Mé sivé, non. Sivé, non. Sivé, tré pé. Voilà. La, dolo lé a koté. Dolo lé sho, la, hein ? Ah oui, dolo lé sho. Donk, sé dolo sho la, la, ou razout dedan apré, hein ? Voilà. Épi pli vit apré. Ah, dakor. Si mèt lo fré, pa bon ? Sézi, oui. Sézi. La, i pran lo tan, oui. Ah, dakor. La, sa, la, kan li fini kui la, li mèt ladan, li parti. Non, d'abitid, i mèt karéman lo. Ah, ben non, sé difisil. Attends, j'essaye pour voir si j'arrive encore. Vas-y. Aïe, aïe, aïe. Non, le souffle, regarde si on a le souffle. Sa lé bon, la, ouais. Non, le souffle est parti. Ah, ça se voit, ça fait longtemps que j'ai pas fait. La, sa mèt tout lo shot dedan, hein. Ah, mé sa mèm lo shot dedan, mé mi vid pa dési, hein. Hein. Mi mèt dan in koin. Vid dan in koin ? Ouais, konmsa. Ah bon. Omoin, li romont dési si la plas. Voilà. Ah ouais. Mi vid ti pé, ti pé, hein. Parske fo pa lo kanar li kraz isi ladan. Ouais, ouais. Mi mèt ti pé, ti pé. La, mèt ti pé, voilà. Si zamé i mank, i armèt in ti pé talèr. Ouais, talèr, ou mèt in ti pé. Voilà. É la, pou sa, la, sa i kui dabor, voilà, pou mèt sa, sa i kui, voilà, pou mèt mon vin, voilà. Voilà. La, mi mèt do fé dedan. Ouais. Dosou lo marmit. Ouais. Bin, mi atann in ti pé. Lé bon, alor. La, ok. Ankor in ti pé, la, mèt ankor in ti pé loin, moin, pou fé, hein. Voilà, ok. Voilà. Lé bon, alor. Ok. Ah. Bon, la, ou kouv ali. Ah, mi kouv ali. É ou kouv avèk koi ? Ou in kouvèrtir oubien in kouvèrk oubien in boushon ? Mi kouv avèk in plak tol. In plak tol ? Mi di avèk lo plak tol. Ah, ou vé pa mouy aou, hein, sé pa in kouvèrtir, sé pa in boushon, sé in plak tol, hein. Ah oui, in plak tol. In plak tol, alor. In plak tol dési. Hein. Lo moun la fé sa la, li la moul sa, li. Hein. Bin, sé in plak tol. Mi koné pa si li la fé sa avèk marto, avèk la mashine. Hein. Mé sé in plak tol, mi fé dési lo marmit. Alé, bon, ok. Bon, bin, mi lès azot talèr, alor, nou rovien apré. Ok. Ah, La Rényon, amoin na lé kèr kontan. Ah, La Rényon, anou tout dans sou lé zond. Ah, La Rényon, anou tout rant dan lanbians. Ah, La Rényon, anou tout dan la fiesta. Moin ti Morisien, moin vini isi, moin pa lé alé. In ti Rényonèz malad la, moin fine atrap li. Li di amoin, papi, il ne faut pas que tu t'en vas. Moi, je le dis tout doux, alors je ne peux partir. Le petit Mauricien, nou atann bout anou séga. Ah, La Rényon, amoin na lé kèr kontan. Ah, La Rényon, anou tout dans sou lé zond. Ah, La Rényon, anou tout rant dan lanbians. Ah, La Rényon, anou tout dan la fiesta. Ki fé ti aouziné, mé fodré ke nou dans sou lé zon. Bann ti Rényoné, ti Rényonèz, a fé fé sa la. Bann ti Morisien, ti Morisièn, a fé fé piman. Tou lé dé vin zoinn ansanm, fodré mèt sa salad la. Ah, La Rényon, amoin na lé kèr kontan. Ah, La Rényon, anou tout dans sou lé zon. Ah, La Rényon, anou tout rant dan lanbians. Ah, La Rényon, anou tout dan la fiesta. Kozé ! Bouzé ! La Rényon, koko ! La Rényon, baba ! Sa fé lardon, la ? Bin, lardon. Lardon shoushou. É out kanar i kui mèm bien, in ? Ah, kanar i kui mèm la, fo pa fors tro de fé desou la. Fo mèt ti fé. Ti fé, omoin i mizot dousman. La, fo revnir out lardon, alor. Revnir bien lé lardon. Dan luil la, ou la pa mèt rien dedan, in ? Non, rien, rien, parske lé gra, sé gra. Sé gra déza. Donk nou, voilà, nou... Pa de sèl, pa le poiv, parske de tout fason lé déza salé. Salé, nou va fé anlèv in pé la grès. Ouais. Apré, ma anlèv apré. Dakor, alor. Voilà. Lé bon, alor. Ok. Le garson, épi la fiy, apré, mé la, Donn bal, moin la fé antré dan fon la sal. Mon kèr la fé boum boum, moin la fé ont, li lavé tro d'moun. Sirtou dé troi mamzèl lété pou fé zot ti dantèl. Moin la fé in sap ti pa ziska moin la gingn tous ton bra. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé pèn amoin. Wé, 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 mon ti shou i pran pi si moin. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé pèn amoin. Wé, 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 mon ti shou i pran pi si moin. Dépi samdi pasé la, mi gingn pa oubli atoué. Nou la fé dé ti dans, vréman nou lété dan lanbians. La ri 2 zèr d'matin, té la shant se mèm ti refrin. Domin ma trouv aou, oubli pa nout ti randévou. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé pèn amoin. Wé, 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 mon ti shou i pran pi si moin. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé pèn amoin. Wé, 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 mon ti shou i pran pi si moin. Oui, mi sa manz in bon sivé kanar. In sivé kanar ? In sivé kanar. Ah bon ? Oui. Hein, ou la rogard in ti pé koman i fé lo sivé kanar ? Ah bah oui, ma di ali ke mi èm bien sa fason de fèr parske li la bien fé. Oui, hein. Bah oui, li ékout ali kan mèm. Bah. Té ou rann kont, an plis de fé son sivé kanar é de fé frir, bah, li la pou fé bouyi lo lardon. Ouais. Li la pou okip de ri osi, li la, oté. Ah bon, dakor. Ben, ali tousèl i fé nouri in réjiman, li. Ah ben la, oui, hein. Sirtou tousèl, hein. Ali èk sa fiy, hein. Ali èk sa fiy, hein. Zot dé, bien sir. Voilà, nou di mèrsi osi sa ti fiy parske la bien partisipé, la bien èd son papa. Voilà, donk voilà. Exactement. Lé bon, alor. Oui. Bon, ben, lé bon, nou atann in ti pé tout sa i kui, alor. Ah ben oui. Hein. Eh, atann, ma dékouv son marmit pou, va voir in ti pé koman i lé la. Ah oui, i paré k'i fé pa zafèr konmsa. Je me permets. Hein, eh, la di konmsa, i sa dékouv in kou d'marmit. Di ali konmsa, i fé pa zafèr konmsa, la. Hein ? Li la di konmsa, i sa dékouv in kou d'marmit. Hein ? Li pèrmèt amoin de... Di ali, i fé pa zafèr konmsa, i dékouv pa marmit lézot. Hein, é li apèl Siklone. Magique. Eh, Julie, li apèl Siklone. Magique. Hein, Siklone oubien Lulu ? Gard sa. Hyacinthe. Hyacinthe. Banna i apèl ali Siklone apré. Siklone, ben, Hyacinthe. Ou voi pa rien, la ? Hyacinthe la pasé. Ben. Voilà, Hyacinthe la pasé, donk sé pou sa banna i apèl ali Siklone. Voilà. Hein ? Voilà. Oh Seigneur, lé sho. Mé kom i fé fré, lé bon. Bon, ben, ok, alor. Lé bon. Ou sa ékout banna fé in ti pé la mizik, alor ? Banna pou dans in pé séga, la. Dans séga ? Ben. Ben, alon, alon. Alon gard in pé séga. Alé. Bann lardon, i revien tout zot la, hein ? Ben, sé lé lardon. Ah bon ? Sa i fé revnir. I fé revnir ali, hein ? Pran la grès. Ah. Julie, lé lardon la parti bat karé, donk la antrin fé revnir ali. Ben oui, la revni. Ben non, i koné pa si li vien. Ben la, bon, ou kroi li revien, ya ? Li revien, li lé kui, la. Li revien, ya, alor ? Li revien. Li revien, alor. Voilà. Ben, atann, li revien, alor, hein ? Ok, alé, va fé Édith Piaf pou nou. Avèk sa voi Angélique. Avèk sa voi Angélique. Fé in ti koukou Angélique, alor. Koukou Angélique, depuis la France, laba, regard anou, fé, ouais, gro bizou. É ouais, vien, on la bientôt, hein. Voilà. Mé bon, alor. Bon, Margot, c'est quand tu veux. La, la, voici la clé. Donk, mi fé a capella, hein. D'accord. Néna lamour toujour. Le ciel bleu sur nous peut s'écrouler et la terre peut bien s'effondrer. Peu m'importe si tu m'aimes, je m'en fous du monde entier. Tant que l'amour inondra mes matins, que mon corps frémira sous tes mains. Peu m'importe le grand problème, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre blonde si tu me le demandes. J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune si tu me le demandes. J'irai loin de ma patrie, je renierai mes amis si tu me le demandes. On peut bien rire de moi, je ferai n'importe quoi si tu me le demandes. Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que je sois loin de toi, peu m'importe si tu m'aimes, car moi je mourrai aussi. Nous aurons pour nous l'éternité dans le bleu de toute l'immensité, dans le ciel, plus de problèmes. Dieu réunit ceux qui s'aiment. Merci. Merci. É kosa mi fé la ? Ben, Mani louké, Mani louké in ti kou, pou gard in ti kou kosa banna lé antrin fé, parske dopi talèr la, mi lé dèrièr la kaméra, konm mi oi pa tro sak zot lé antrin fé. La, Mani gard in ti kou, pou oir si dan in instan sa manzé oubien sa pa manzé, parske na lontan, lontan, kanar lé dsi lo fé, hein. Alor, di amoin in ti kou. Non, mé a mon avi, kanar la pankor noir, parske la pankor mèt lo vin dedan la. Non, non, non. Donk lo kanar la pankor noir. Tard pa la, sa va mèt la. Tard pa, tard pa, hein, konm on diré an bon kréol, tantôt viendra. Tantôt viendra, tantôt viendra. Hein ? Bientôt n'est pas loin. Bientôt n'est pas loin. Tantôt viendra, bientôt n'est pas loin. Ah, dakor, alor. Eh, ou la vi ke banna zot, machin osi, i avans a koté, hein. É banna i fé in paké dézord dèrièr la mizik laba. Mon Dieu, koman ou pé fé in bon émision de kuizine avèk in paké dézord konmsa ? Ah, sa sé Margot. Alé oir in ti kou Margot. Lé bon ? Lé la, Margot lé la, la. Margot lé la, lé la, lé la. Fasil de m'imaginer, difisil pou réalizé. In mélanz d'angoisse èk la vérité. T'as un grand événement pour préparer au matin. Ton fils a décidé de poser sacrément. Un jour, fini arrivé, faut passer l'église à la mairie. Après, Apré out zinvité sa arivé. Ah, félisitasion pou madam, pandan résèpsion, li donn amoin in gran kouraz. Ah, tout mon konpliman pou madam, kan tout bann zami i fèt zot lé kontan. Ah, félisitasion pou madam, pandan résèpsion, lé tèlman amizan. Ah, mon remèrsiman a madam, sirman ou la gingn in gran bénédiksion. Sourir tout la foul san distingué, oh madam. Tanzantan ton regar i tonm si ton fi. Pandan la nuit ton kor aprésié, oh madam. Ton figir mi voi son larm koulé. É pandan pou soi pou répond transpirasion, oh madam. Avèk in gran soupir ti mèt ton sourir. Bann zinvité dan ton résèpsion, oh madam. Ti sèr atèr amoin la vi la fé konsé. Ah, félisitasion pou madam, lorganizasion i donn amoin in gran kouraz. Ah, tout mon konpliman pou madam, bann zami i fèt zot lé kontan. Ah, sa va, sa va. Banna i fé lézot, sé bon ? Ah oui. La, koman ou mèt in boutèy antièr ? Ah, mi mèt dé vèr, troi vèr. Ah ouais. Apré, ou rajout in ti pé. Ah ouais, mizoté. Sé pa bon fèr, la. Ouais. La, dé kanar. Fo mèt lo boutèy antié. Oui. Mèt troi vèr, ouais. Alé, in ti pou la rout, alor. In ti pou la rout. Ouais. Voilà, omoin lé bien, tout. Voilà. Bibi, kanar la, la, sa so vivan, pa de vin. Pa de vin, pa de vin. Tout à fait, c'est comme le volaille ou comme le canard, quand il y a un peu de vin, tout à fait, oui. Ah, bon. Eh, alor, ti vé tout sa, pa bon ? Ah, dakor, t'as un peu brouillé, hein ? Sé la fason mon papa, li la fé. Hein ? Sé la fason mon papa, kan li la fé. Ah, Patrick. Ben. Patrick. Ah, fé in ti koukou, Patrick, toi. Ah, ou fé alé, koukou. Ah, nou fé in ti koukou. Alé, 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 Patrick. Koukou, Patrick. Eh, ki fé papa, non ? Koukou, papa. Voilà. Voilà, la, lé bon, la. Tout, la, li, parèy, la roul lo tour, hein. Ah ouais, ah ouais. Alé, alé, alé. Ouais. Alé, alé. Alé, bon, ya. Big up Piment TV, Piment TV. Lé la, dan le kèr, dan la joi, dan lamour, dan la gété. Oui. Voilà, Margot. Ah, Margot i dans bien, sé Margot, la. Ouais. Ah, ah. Aïe, aïe, aïe. É Margot, na in bon kou d'dan. Ah, sa, oui, sa, oui. Mé la, lo lardon, té bon, la ? Lo lardon, oui, nou la mi lo lardon dedan. Ouais. La, nou rajout lo shou. Dakor. É voilà. É la, pa mèt zépis, rien dedan, non ? Ah si, nou la mi lay, zinzanm. Ah. Lé zoignon. Lé zoignon, lé zoignon. Dakor, alor. Lay, zinzanm. Banna la fé la mizik laba, Julie, nou la pa gingn lo tan voir, hein ? Non, nou la pa tout vu, malérèzman. Sé pa grav, nou va ékri dési. Voilà. Lay, zinzanm, zoignon. Zoignon. Lo sèl, ou pa mèt ? Non, non, konm lardon lé salé, ouais, donk ouais. Voilà. Poiv in ti pé, non ? Dé pomdetèr, dé pomdetèr, sa, je pense qu'on a vu, voilà. On a mis les pommes de terre, voilà. Ok, c'est tout. Et là, on rajoute le chou. Et là, à chaque fois, nous retournons jusqu'à temps que le chou il cuit avec le reste des aliments, en fait. D'accord. Erèzman, na in tournèr. Ouais, erèzman, ma anbosh in tournèr. Ben, ou té in tournèr. Non, mé, hein, an kolèg, hein. Mi tourn pa, mi tourn pa, mé mi tourn lo marmit. Ah bon, oui, dakor, ma pa di sa, moin, la. Non, mé dan ma tèt, la pansé tournèr, tourn de boi, koi. Hein ? Voilà, tournèr sur boi, hein, tournèr an pièce mécanique. En fait, c'est comme quelque chose que tu peux mettre dans un nem ou dans le samoussa aussi, il peut être très bon, hein. Ah bon ? Ah bah oui, là, quand tu fais le samoussa, tu fais revenir les aliments qui sont dedans comme ça, et après, on met dans la pâte. Et les super bons, ça peut faire des nems, des samoussas, D'accord. Voilà. Samoussa au lardon. Samoussa au lardon. Voilà. Ah, mé li kui, li kui, la fine kui. Lé bon, alor. Koman ou koné kan la fine kui ? Ou gard la pat ou koi ? Ben, mi gard la pat, mi gard la tèt, é sinon, bann morso lo rin, la. Ah, dakor. Ben, lo morso, lo pti, lo lanson, hein. Lo kanar fine kui. Lé kui, alor, alé mèt in ti pèrsi dési, zoignon vèr. Ouais. Ah bin, nou té lo tan. Lé bon, alor. Ah oui. Talèr nou manz in instan, alor. Ah oui. Bin, lé bon, alor. Ok, alor. Bin, nou di, nou prépar, ah oui, in pé, nou prépar in pé la tab, apré nou manz. Ah oui. Lé bon, alor, ok. Lé bon, nou sa manzé. Oui, nou sa manzé. Hein ? Lé prèsk kui la, nou sa manzé. Nou sa manzé. Voilà. Lé bon, alor. Fré, pa de santé, navé fré, té dovan dofé la. Hein, Julie pa sort ditou a koté dofé dopi talèr. Julie, bin, kosa ou fé ? Dofé, sa va, ou sort dofé, ou ? Ah, mi vèy dofé, mi shof tout. Bruno, pa tro fré, ou, sa va ? Non, sa va, nou abitié, nou. Abitié. Bin, mé par kont, nou tien konpagni a Julie. Voilà, sé bien. Parske Julie, èl lé asiz a koté lo fé. Sé pa pou lo fé. Épi apré, li shof dofé. Voilà. Mé li shof dofé, mé dofé i shof aou ? Ah bin, ékout, sa sé in gran déba. On n'entrera pas là-dedans. Poukoi li shof dofé ? Bin, mi koné pa osi, moin. Atann, mé bon, fodré demann in moun poukoi. Eh, malbar, kan i alim dofé, madam fé, né, Bondié vèy dofé la. Bin alor, sa mèm. Ah, ou mèm, ma pa ou. Oté, ma pa, ah non, moin, mi lé pa divinizé ankor, hein. Ah bon, dakor. Alor. Divinizé. Bon, bin, ok, Bruno, nou sa manzé, alor. Hein ? Bin, i fo y alé. Bin, la, nou lé déza 22h20 anviron, la, non ? Ouais, bien plis ke sa mèm. An plis, lé trè bien drésé, lé apétisan. Bon, ok, alor, bin, on y va, alor ? Hein, ok, alor, siklone. Oui. Akoz nou pa la o siklone, nou ? Bin, parske myé pa Hyacinthe. Ah ouais, pa siklone Hyacinthe. Li la prépar in speech pou prézant son bann kari, alor. Oui. Dakor, bin, kout siklone, nou ékout aou, hein. Vien o pli pré, vien o pli pré. Bin oui. Hein ? Alor, kosa ou la fé pou nou, kosa ou la konkok pou nou, parske ou té pa tousèl, lavé osi madam la, laba, vien ou, vien ou, vien ou. Alor, dékouv in ti kou zot marmit rèspèktiv. Sé kèl marmit la ou fé ? Voilà. Ah, la, ah, tu sais comment ça va ? Ah, bon. Sa, lanti, sa, la, frikasé. Sé dé lanti, frikasé lanti. Roselyne, frikasé lanti. Frikasé lanti. Mé bon, hein. Lanti té risk de brilé. Té, parske la pa véyé, lanti. La pa véyé lanti, non. Sé pa moin té doi véyé. Ah, an plis, sé pa ou té doi véyé. Hein, mé bon, hein. Apré, sé ma véyé. Eh bin voilà, sivé kanar. Sivé kanar. Pèrsi. Ouais. Voilà. Bien, machin, koi. Ouais, ouais. Bin oui, bin, konbien de tan de kuison la u, sa ? Ah, bin, mi pans in ti pé 30 minit, hein, parske konm, 30 minit de kuison ? Yeah, 30 minit de kuison. Ah, ouais, 1 èr, moin 1 èr de tan. Bien plis k'in èr ke sa, hein. Pétèt 30, 1 èr, 1 èr de tan. Ah, dakor, alor. É apré, Roselyne, kosa ou la fé ? É apré, la, néna in soté de shou, pomdetèr, lardon. Voilà. Voilà. Hein ? É ladan, pa mèt de sèl, parske, non, non, lardon lé salé, lé salé. Voilà, donk san sèl, voilà. Mé tout bann la, nou zot pas a tab, la. Alé, 30 minit, hein. Hein ? 30 minit pou réisi bann, lo bann viann. Ah bon ? 30 minit, apré, 1 èr de tan, fé kui. 1 èr de tan. Ah oui, la kuison, 1 èr de tan. Bah oui. Bon, bin, nou gout sa, alor, hein ? Ouais. Ah oui. Mé bon. Bon, bin, alon manzé, alor. Oui, Jean-Claude, moin té vé fé in ti big up, na bonpé de moun La Rényon i di amoin, kan mi pas la télé, fé big up pou zot. Mé mi oubli lo non, na tèlman, tèlman de moun. Ah, moin, mi not, moin. É d'ayèr, fo osi bizou dé, troi ti madam. Non, gingn pa noté, na tro. Julie, kan mi pas an vil Sin-Pièr, Sin-Lwi. Mi di a tout lo moun ke ma la vi, tout lo moun ke ma la rankontré, mi fé azot in gro bizou. É té in plézir pou moin de rankont azot é de diskit avèk zot. Donk, voilà. Mé ou lavé in big up in pé partikilié ? Non, alé la, ah, li néna in mémoir, li prof d'istoir, li néna in gro mémoir. Moin, in ti mémoir, moin. Ah bon, dakor, alor. Bin, mi gingn pa ékri isi tro. Ah, li néna in mémoir d'éléfan. Bin. Donk la, mi fé in big up pou tout lo moun, di amoin fé in big up pou zot. Partikilié, Aldo Machon, prézidan Rivière Sport. Oui, sé li apèl Aldo Machon. Oui, Aldo Machon, li marsh parèy, li marsh parèy. Bin, li marsh parèy. Apré, mon ti bèrzé alman, 19 an, dan mon group, 19 an, la di amoin fé in big up pou li, Bruno. Lé bon, alor, ok. Fé in big up pou zot. Lé bon, alor, ok, alor. Lé zom dovan, kavalié dèrièr. Kavalié dèrièr. Kavalié dèrièr. Alé, Ignace, viens, sé aou. Lé bon, alor. Koi, lé dam dabor ou lé zom dabor ? Ah, bin, mi sé pa, moin, fé konm zot i san. Alé, Titoine, atak. Alé, sa va pou alé. Alé, Titoine, atak. Ah, bah, sinon personne va manger, il est déjà 23 heures. Ah, bah oui. On commence à avoir faim. Bah oui. Mé ou rèv. Ah oui. Li lé andikapé. Ou la di momon sé aou ? La di momon sé aou, momon, mé sa fé partou, li lé andikapé, in. Li lé pa andikapé, li gingn pa. Ou lé andikapé d'in bra. Mé non, moin, mi fé mal amoin, mi gingn pa. Ah bon, dakor, alor. Bon, bin, lé bon. Momon sé aou. Ok. Non, ou koné. Oté, akoz Titoine lé promié, li ? Akoz Titoine lé promié ? Akoz Titoine lé promié ? Li fé pa, li doi alé a fin. Ah, Lulu, koz in pé. Maman, mé sa tien in ti pé de manzé pou, ah, pou manzé pou kouzine. Alé, alé, sé bon. Non, lé bon, ah, ben, lé bon. Bann madam la, lé in pé mol, zordi, hein. Ah, dakor, i fé fré. A fors, ben oui. Mésyé Lulu, sé aou ? Ah bon, ou lé mésyé, sé aou konmsa ? Ben, labitid. Labitid ? Sé touzour ali, sé aou ? Toultan konmsa. Mé zénéralman, sé lo madam ki sèrv. Mé non, sé lo mésyé ki sèrv lo madam. Ah bon ? Konm la, sé konmsa, alor ? Oui, konmsa. Ben, ma di aou in afèr. Ou lé in bon mésyé. Ben oui. Ou lé in bon mésyé. Lé bon. Hein, lès pa li alé, hein ? Ah, ben non. Mi teni ali, non, mi teni ali séré. Teni ali séré. Omoin, i sap pa. Omoin, i sap pa. Parske i fé bann boug la konm la, konm... Ah, lé bon, alor, lé bon, lé bon. Eh, bon, lé bon, ti pé bijou. Hein, ben oui. Li èm bien bijou, alor. Hein, lor mèm. Ben oui. Ah, mé moin la travay, sa, kan mi travay, mi ashté. Mi yèm. Ou yèm. Hein, bon. An tou ka, mèrsi bien pou lo kanar, parske lo kanar la été soigné shé ou. Oui. Ben, mèrsi bokou. Sa fé rien. Alé, bon, alor, ben, nou va gout lo kanar, nou va voir sa. Lé bon. Lé bon, alor, hein. Alé. Alé. Alor, Bruno, la trouv in plas ? Oui, sa va, sé bon. Sa va, hein, lé in pé séré, hein ? Koté Calix, sé bon. Na pa mal de pèrsone, Julie. Nou lé bien séré konm dé sardine an boit. Lé bien séré, mé i tien anou bien o sho. Voilà, i tien bien o sho, parske nou lé ankor an périod d'ivèr, donk an périod d'ivèr, voilà, donk i fo avoir sak i apèl in promiskuité konsèrté. C'est-à-dire ? Konsantan. Non, c'est-à-dire une promiscuité, c'est-à-dire tout le monde inn a koté lot. D'accord. Hein ? Consenti. Consenti, concerné, enfin, il faut discuter avant. Kisa i asiz a koté inn, a koté lot, parske défoi la batay sa, n'est-ce pas, monsieur Ignace ? Voilà, séré, séré, oui, mé le pli inportan, sé ke néna dan lasièt. Ah oui. Voilà. Hein ? Ah, é lé super. É le kanar, le kanar lé kui. La, li bouz, la, li bouz, la, li bouz pi, la. Mé bon, la, OK, alor. An tou ka, mèrsi bien, Siklone. Siklone Hyacinthe. An fèt, i apèl Hyacinthe, mé tout le moun i apèl Siklone. Hein ? Joël Lamonge, nou, la té avèk nou osi zordi, hein ? Nou va retrouv la proshèn foi dan in ot émision. Mèrsi Hervé, mèrsi Rogers, mèrsi Lulu, mèrsi Titoine. OK. Lavé Calix té avèk nou zordi, Bruno té avèk nou, nou lavé lé fiy osi avèk nou, hein. Fé in ti koukou. Koman sa i fé le koukou ? In ti doi konmsa ? Ah, dakor. Nou lavé kouzin. Hein ? Kouzin, kouzin Rogers. Nou retrouv, hein. É mèrsi bien pou le shou avèk lé lardon. Lardon. Hein, voilà. É pi apré, nou na dé zabitié isi avèk nou, i vien. Mèrsi pou le ri. De rien. Hein ? Lé bon. Hyacinthe, mèrsi bien. Alé, nou retrouv, hein, Margot. Margot, alor, oui, ou la fine bien manzé, alor, lé bon ? Ah, lé trè bon, hein. Lé trè bon. I vo la pèn, i vo le déplasman. Ah oui, hein. Ah, bien sûr. Dakor, alor. Ma pa rat rien. Pa rat rien. Ah, trè bon. Lé bon, alor, OK. Il faut quand même dire un merci aussi, quand même, hein, à Julie et à Jean-Claude pour l'accueil. Ouais, kan réisi lé... Et puis, ben, on fait quand même tous un petit big up pour Piment TV. Lé bon, alor, OK. Alé, bisous, bisous, bisous. Nou retrouv la proshèn foi. Alé, à bientôt. À la semaine prochaine pour une nouvelle émission de Plaisir Créole. Yobé ! Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.